Review mesin mobil motor. Ini cetakan kesekian kalinya ini. As Ariel. Sopnya simpel saja tapi fungsinya nyaman sekali. Pakai Jepang tapi pakai cangkrang. Kayaknya puli. Double exhaust. Nah, ditambah aksesoris pakai link model. Insya Allah siap. Pakai GL. Diambil tengahnya aja. PE manifolnya. Asline wae. Gampang le mikir. Ini modelnya tetap Inggris. Tapi kan ditambah IC lah nih. Diganti lah, berubah lah. Orang berubah kan? Orang IC gambar ini langsung disambungke ning nggo raki. Masa dia berubah? Orang itu juga orang. Ora. Jerone ora ono apa-apa nih. Betul tak kan ya? Ora. Ini aku ngene cari. Seri apa? IC ya. Jadi kon IC